Berikut ini cara untuk menambah foto widget atau membuat foto widget di iPhone atau menambah widget lain, itu sama saja. Jadi caranya berikut ini. Pertama, kalau kalian yang ingin menambah foto berupa widget berupa foto, yang harus kalian lakukan yaitu melihat pengaturannya. Nah, di sini ada yang namanya pengaturan, dibuka dulu. Kemudian pilih bagian ini, ada settingan foto. Nah, yang ini ada foto, dipilih. Kemudian kalian lihat di sini, ada tampilkan konten unggulan, aktifkan tombol ini. Nah, izinkan foto dan memori unggulan untuk muncul secara otomatis di perangkat ini, seperti untuk Anda dan cari di foto serta widget. Jadi dia baru muncul di widget ketika ini diaktifkan. Nah, kebetulan kalau saya lihat di sini foto unggulan yang otomatis dibuat yang ini. Walaupun foto lainnya banyak. Ini kalian cari tahu saja bagaimana iPhone bisa bekerja membuat foto unggulannya sendiri secara otomatis. Nah, ketika foto unggulan sudah ditetapkan di sini, kita bisa tekan lama di tempat yang kosong. Pilih icon plus yang ada di sudut kiri atas. Nah, ini ada widget foto. Widget lain juga bisa saya tambahkan. Di sini saya pilih yang ini. Nah, banyak sekali. Ini ada rayakan momen spesial dengan memori dan foto unggulan. Mungkin dia bisa berubah-ubah. Pilih tambahkan widget ini atau kalian bisa tekan lama gulir di tempat tertentu seperti ini. Nah, bisa kalian. Ini sudah jadi. Kalau diklik dia langsung masuk ke foto unggulan. Sangat mudah. Itu saja. Silakan kalian kalau ingin nambah foto yang lain. Maksudnya widget yang lain. Entah itu widget file. Semoga bermanfaat.